Governu tenke aumenta membru seguransa ba soberania interna ba liña fronteira sira iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, hato'o asuntu ida-ne'e relasiona ho seguransa ba liña fronteira iha Timor-Leste, segunda-feira semana ne'e, iha diskusaun plenária Parlamentu Nasionál. Nia dehan, área fronteira bele fó risku ba nasaun bainhira seguransa mínimu. Tanba iha liña fronteira balun, liuliu iha liña postu Oekusi, polísia ida bele destaka iha postu ida ho durasaun to'o semana ida liu. Destaka de'it polísia ida, postu ida. Enkuantu Indonézia nian ema nian membru 10, 20 ba leten. Ita-nian ema ida de'it i sira halo shift, ema ida bele to'o hein, nia mesak hein iha postu ne'e to'o kuaze 10 dias ba leten. Entaun ida-ne'e komandu sira presiza fó atensaun, tanba ema hirak ne'e, sira fó sira-nia vida iha risku nia laran, asegura ita-nia fronteira, mas infelizmente postu ida iha de'it polísia ida. Ministru atu enkamiña mós ba ministériu relevante, hodi nune'e ita bele tau atensaun ba fatin sira ne'ebé maka seguru, ita destaka sira iha fatin ne'ebé maka risku ba soberania RDTL nian, mas ema la tuir buat ne'ebé mak ita hakarak. Atu nune'e bele mós fó seguransa iha fronteira hodi garante. Aleinde ne'e, Vise-Prezidente mós husu ba Komisaun B iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu kona-ba defeza no seguransa, atu tun ba baze hodi fiskaliza kedas seguransa ne'ebé asegura soberania RDTL. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.